Stjepane, baš na povratu, alo. Peršiću, Tu. vrti centar. Pazite. Pazite tu. Uzmi igrača, Stjepane. U njega ispred njega. Tako, ajde, izlazi. Zađi. Zađi. Opet silimo bez veze. Dečki, morate prije izaći. Ajde, ej. Ajmo nabjerti sve. Benđo. Centarski, čvršće stopalo. Dobro, Petre. Još Matej, donesi tu. Evo ti vidi Gabriel sam. Ajde, brže dok je sam. Brže. Tako, ajde.
Mate veliki. Luka. Tu i čekaš od Moraš jedan. staviti u zid. Luka. Bez toga nema ništa, samo ovo, dobro? No. Pa vidi igrači, sami uzmite. Mate, sad ćeš tu uzmi igrača. Pored zida, nemoj gledat preko zida, pored i gol. Fabijan. Pomjeri tamo.
čije to? Izlazi! Zađi! Ajmo gađe, bok, jedan, drugi. Otvaraj, Matej! Ajde, ajde! Ti mi otvoriš. Neko, ajmo traže, ti si mi koncentrator, ajmo! Već ide! Petre! Luka, ne visoko si! Luka, ostali u sredini! Luka! Bravo, Petre! Bravo! Bravo, Fabijan! Ajmo odmah, uzimaj! Lukas, igrača! Gabriel, nemaš igrača, ajmo gledaj! Pas tu na povratu! Jedan! Ajmo! Kako može ostati trojica sam? Ko će to igrač? Ajde dalje, postavljaj! Ne može se tako ostaviti. Postavljaj! Gotovo, prošlo je! Ja ti, Gabriel, ajde brže. Rado, ajde! Evo bok, evo ti novi bok, bok. Napred, napred, pa u bok ti kažem. Zađi. Bravo, Petre! Suka! Bravo, Petre! Dobro, bravo! Petre! Mora biti to bolje, ne šutirat! Zavrni je! Luka, visoko, vrati. Čekaj. Dođi. Luka, dođi tu na desnu stranu. Tu. Igraš desnu stranu. Ti, Toma, idi skroz naprijed. Ajmo. Luka, igraš desnu. Nemoj mlađe. Dobit ćemo loptu, dobit ćemo. Bok. Ajmo, Toma, vrati. Evo ga. Već ide Vito. Brže! Već ide Petar! Još, Stjepane. Dođi mu! Bravo! Još, izađi. Dimi, imaš još prostora, Dimi! Nemoj sili! Imaš još vremena! Ajde! To napraviš dobro i onda napraviš na grešku bez veze. Imaš vremena dovoljno. Nemoj žuriti. Ajde, dobre, ajde. Fabijan, tu donesi još donesi. Lukas, stoji tu. Ide na blok, daleko, ajmo. Zađi. Još Lukas, blok. Tako, ostavi, Gabriel, ostavi. Vidio kako spava. Vidi, Roman ti lijepo dao loptu. A ti spava. Samo daleko. Još je Lukas, dođi. Lukas. Ja to Lukas. Ajde. Evo igrajmo. Još Stjepane. Sad ti spavaj na golu. Bravo, Petre! Bravo, Petre! Zađi. Još, zađi u blok. Nemoj da se namjeti. Ajmo Viktor. Još. Nemoj, Luka, nemoj. Odmah uspješni igrač. Evo, sredina. Evo, ja, blok, ajde. Još, Jafo. Ide Luka, ajmo. Luka, čvrsto. Još čvrsto, Gabriel, ajmo gas. Nemoj da se okreće. Još pješi čita, odlično. Vidi opet, slušaj.
Niko! Ide, Zeko, ide!